To jest też takie bardzo ciekawe miejsce w naszej ekspozycji muzealnej pokazującej historię polskiej radiofonii, dlatego że tu próbowaliśmy na podstawie starych fotografii odtworzyć studio speakerskie, które było w tym budynku radia przy ulicy Juliusza Ligonia w 1937 roku, czyli wtedy, kiedy ten budynek oddawano do użytku. Tych starych fotografii zachowało się sporo. Tu widzimy pierwszą spikerkę naszego radia, panią Helenę Tymieniecką, żonę pierwszego dyrektora radia, profesora Stefana Tymienieckiego, który był znakomitym pianistą. On był m.in. uczniem Ignacego Paderewskiego, był u niego w Szwajcarii przez wiele lat, a potem oni poznali się w warszawskiej Reducie. Oni nie byli ze Śląska, ale on został tu pierwszym dyrektorem, a ona oczywiście jako żona była pierwszą spikerką. Piękna kobieta, No, jak widać, piękna dziewka. I to jest jedno z tych zdjęć, na podstawie których odtworzyliśmy to miejsce. Proszę zwrócić uwagę, co my tu mamy. Mamy mikrofon, tu też mamy mikrofon. Mikrofon firmy Marconi, cała przedwojenna radiofonia we wszystkich krajach Europy pracowała na takich właśnie mikrofonach. Mamy patefon, tu go widać, i to jest dokładnie taki patefon. Jest telefon, tu go nie widać, ale widać na innych zdjęciach. My mamy telefon, maszynę do pisania, również urządzenia sygnalizacyjne. Więc to studio mniej więcej wyglądało tak. Również tutaj jako materiał tłumiący pomieszczenie były kotary. No więc też tutaj daliśmy kotary, żeby jak najbardziej przypominało to scenerię z 1937 roku. No i tutaj oczywiście wszystko działo, jakby tak trzeba było, żeby to uruchomić, wszystko działo. Kopie oryginalnych dokumentów, prawda, protokół poemisyjny, kiedy inspektor programu w szczegółach co do minutki zapisywał, prawda, co od której do której w radiu było nadawane. A tutaj ciekawa rzecz, bo wszyscy pytają, czy w radiu były przed wojną reklamy. Jak No właśnie. Były reklamy, czy nie były? Ja myślę, że były. Były reklamy, ale one wyglądały zupełnie inaczej niż dziś. O, na przykład pani Helena Tymieniecka, to jest jej podpis. 8 września 1934 roku ona jako spikerka czytała te reklamy. One były przedzielane muzyką z tego patefonu. I wyglądało to mniej więcej tak. Niebywała okazja, firma Kamczatka z Warszawy urządza reklamową sprzedaż futer po cenach rewelacyjnych w hotelu Monopol do 12 września. I tu proszę zwrócić uwagę, gramofon, czyli leciała muzyka, a potem spikerka czytała kolejną reklamę. Od produkcji wyrobów tytoniowych trudniej jest wyprodukować wysokowartościową tutkę. Taką jest niezawodnie tutka preparowatka lub dwuwatka firmy Sokół. Była reklama, znowu był gramofon. Tak to mniej więcej wyglądało. Także nie chcę się wierzyć, ale no troszkę inne było to przedwojenne radio.